Dawˇ ngawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ tiˆ k'oˆ a ce awˬ nyi chi ve haꞈ maˇ shiˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ kawˆ tiˆ k'oˆ a ce awˬ lawn chi ve haꞈ maˇ shiˍ leh, chi ve haꞈ maˇ yonˍ leh, chi haꞈ maˇ g'aˇ va e chaw teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ te liꞈ teˇ chaw e awˬ bon maˇ cawˬ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ. Christmas liˇ nawˬ awˬ pon teˇ chaw leh awˬ ba haꞈ maˇ cawˬ haw. Yehˬ Christmas g'awˬ Yeˍsuˆ paw sheˍ yaˇ leh, paw sheˍ g'uˇ sheˍ g'awˬ a shu liˇ paw sheˍ yaˇ-oˬ, chaw yaˇ g'awˬ miˬguiˬ htaˇ lo, hk'e liˇ miˬguiˬ chi htaˇ lo, chaw teˇ g'aˇ liˇ suh laˬ kawˆ tiˆ k'oˆ a ce g'uˇ sheˍ maˇ cawˬ haw mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ leh, suh leh miˬ kuˬ hk'aw ke laˬ ce, kawˆ tiˆ a leh-oˬ k'oˆ leh, shaˍ hkiˆ shaˍ caˉ hk'aˬ nehˬ hkanˍ leh bvuhˇ ke laˬ leh, a nyi hk'aˬ nehˬ henˇ yuˬ cawˬ yuˬ leh, yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ leh mehˍ. Hk'e ve yaˇ nyi a nyi, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi a htoꞈ te chehˇ liˇ, bon yehˬ luˬ la chehˇ liˇ, liꞈ hpu g'aw chehˇ liˇ, a htoꞈ ka haˉ te chehˇ liˇ, saˍ laˍ te leh bon maˍ chehˇ liˇ, ka maˇ ka g'aw naˉ te leh shiˍ k'ai sheh k'ai chehˇ liˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve suh leh kawˆ tiˆ tuˬ laˬ haˉ yaˇ maˇ yonˍ ve te chehˇ ce kanˉ teˇ chaw e awˬ bon maˇ cawˬ mehˍ. Leh chi ve tawˇ ca uˍ daˇ ngawˬ e chaw teˇ hpaˍ teˇ pehˇ kuˬ yeˬ, bon ka maˇ ka hoꞈ teˇ hpaˍ liˇ chi hkeh leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ chi hkeh na g'a chehˇ law. Maˍ shiˉ g'oˇ ve, miˬguiˬ htaˇ lo chehˇ hu g'a caˇ g'a dawˇ tuˬ, choˬ lo miˬguiˬ htaˇ lo te tuˬ kanˉ teˇ hpaˍ chaw daꞈ awˬ daꞈ tuˬ maˍ shiˉ ce, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ lawn a nyi yiˇ ngawˬ laˬ heˍ mehˍ, awˬ lawn ve hk'e maˇ taˇ maˍ maˇ na gaˇ ce. Mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ lawn haꞈ caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kawˆ tiˆ tuˬ a yaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ hk'aˇ nawˬ teˇ co e co ha teˇ g'aˇ ce haꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ bon maˍ ce mehˍ ve, choˬ lo mvuhˇ laˬ leh ngaˬ bon maˍ tuˬ ngaˬ hk'aˬ maˇ yuˬ haw mehˍ. Ngaˬ ve dawˇ law ki chi ve g'awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kawˆ tiˆ tuˬ a ve-oˬ, teˇ nyi ve yawˇ kawˆ tiˆ tuˬ a nyi liˇ ngaˬ ha yuˬ chehˇ ve g'a kawˆ tiˆ tuˬ a law oˇ yaˇ pa taw leh, tawˇ hkawˇ ve haꞈ yuˬ leh yaˇ nyi chaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo chi hk'e te leh ngaˬ bon ca maˍ tuˬ yoˬ. Shiˉ nyi awˬ hk'aw lo bon geh tuˬ maˇ loˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ kawˆ tiˆ tuˬ a ve, ngaˬ kanˉ te ve chehˇ haw kanˉ te ve, time and half hk'e g'a chehˇ yoˬ. Teˇ chi ngaˇ kanˉ te te mvuhˇ teˇ chi ngaˇ dawˇ g'a chehˇ ve, nyi chi dawˇ hpaˇ g'a chehˇ yoˬ. Shiˉ nyi awˬ hk'aw lo kanˉ te ve mehˍ. Hk'e liˇ chi ve haꞈ teh laˬ haˉ leh, yaˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ kawˆ tiˆ ve-oˬ, oˇ yaˇ pa taw leh yawˇ a yuˬ leh yawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, yawˇ te leh g'a kawˆ tiˆ tuˬ a law oˇ yaˇ chi ve pa taw leh, ngaˬ oˇ ve haꞈ tawˇ hkawˇ ve yuˬ leh oˇ ve a na leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ chi ve a cuˇ leh yaˇ nyi chaw chi hk'e maˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ha lehˬ bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ leh ngaˬ kanˉ te leh ngaˬ maˍ k'ai shiˉ k'ai chehˇ yoˬ leh, miˬ yeˇ hpehˇ ce hk'e taw oˇ hk'e te leh te k'ai chehˇ yoˬ. A htoꞈ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kawˆ tiˆ tuˬ a shaꞈ maˇ yuˬ chehˇ le. Leh a nyi ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ liˇ k'oˆ chehˇ ve mehˍ laˇ. Zuhꞈ maˇ ve, ngaˬ yeˬ ngaˬ pa suh ve yeˬ chi hk'e te chehˇ law. Leh teˇ pehˇ ve maꞈ caˇ maˇ dawˇ te chehˇ law, teˇ pehˇ ve ve tuˬ kaˇ tuˬ liˇ maˇ cawˬ law. Leh paw hkuˇ teˇ hpaˍ shu geh ca na g'awˇ e liˇ nawˬ e nawˬ pa ve haˍ jaˇ chehˇ a mehˍ. A meh a leh nawˬ e nawˬ pa ve oˇ hk'e te chehˇ a leh k'oˆ leh, yeˬ heh uˉ hkeh kuˉ chehˇ yeˬ, co ha teˇ ceuˬ maˇ cawˬ haw leh dawˇ le chaw teˇ hpaˍ ve hpaˆ yaˇ ca te, hpaˆ yaˇ oˇ ve teˇ hpaˍ oˇ hk'e yuˬ yeˬ, chaw g'awˬ suh ve piˇ ve yoˬ. G'uˇ yaw mehˍ hpaˆ k'oˆ yeˬ hk'e te laˬ leh heh teˇ hpaˍ te ce te te yaˇ awˬ hk'aw lo leh, a pi nehˬ a liˇ maˍ dawˇ mehˍ, a pi ca k'oˆ teˇ hpaˍ liˇ maˇ htaꞈ suh mehˍ hk'e leh, miˉ puˇ hk'aˬ mehˍ hpuiˇ hpuiˇ g'uˇ leh hpaˆ teˇ hpaˍ haˆ jaˇ yeˬ. Hk'e liˇ heh teˇ hpaˍ ve tawˇ dawˇ law ke g'awˬ, miˬguiˬ chaˇ lo te daˇ heˆ teˇ hpaˍ nyi ve co ha chi teˇ hpaˍ te ve ทำดีได้ดี leh ทำชั่วได้ชั่ว te daˇ heˆ te ve g'a maˇ daˇ heˆ te ve maˇ daˇ heˆ g'a law. G'uˇ yeˬ ve teˇ maˇ leh yuˬ leh heh a shaꞈ te yeˬ, hk'e te pa taw hpaˆ tuˬ ve te yaw liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ te le, kawˆ tiˆ tuˬ a yaꞈ maˇ yuˬ jaˇ pa taw heh ve tcuh kiˇ maˇ cawˬ ve yeˬ tcuh laˇ yoˬ. Leh hk'e ve, a nyi ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo leh co ha chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo liꞈ hpu hk'aw lo hk'a nehˬ k'oˆ laˬ yeˬ, G'uiˬsha yawˇ nawˬ ve te tuˬ shaˍ miˉ ke laˬ yoˬ. Chi ve maˇ mehˍ g'a haw mehˍ, yawˇ g'a hk'awꞈ yuˬ law. Teˇ nyi ve lehˬ g'a kawˆ tiˆ tuˬ law. Oˇ yaˇ pa taw leh a nyi Hkriꞈ yaˇ te leh Yeˍsuˆ yuˬ leh htaiˍ hkawˇ ce haꞈ lawˬ chehˇ yeˬ mehˍ. A viˉ a nyi teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ cawˬ pa teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ nu ma 16 ma ka naˉ nehˬ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo lawˬ maˇ le. Yeˍsuˆ kawˆ tiˆ tuˬ a yaꞈ awˬ lawn piˇ ve yeˬ mehˍ a mawˬ ca leh kawˆ puˇ tuˬ yaꞈ. Liꞈ hpu liˇ a ceh a ve awˬ laˬ le sheˍ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ nu ma 16 ma ka naˉ nehˬ 1 te leh 8 ma awˬ hk'aw lo, 3 ma awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ e yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ kawˆ tiˆ tuˬ la ve, Shiˉ nyi peuˬ teˇ yanˇ, Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ, Yaˍkoˆ ve awˬ e Maˍriˆ leh Saˍlaˍmonˍ hui lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ to htaꞈ ca pawˍ piˇ tuˬ shaˉ hawˉ biˬ ve yoˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ nyi mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ mvuhˇ nyi tawˉ la ve teˇ yanˇ, yawˇ hui tuˍ hpfuh lo k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hui lehˬ, tuˍ hpfuh awˬ hkuˇ meuˇ htaꞈ suhˉ taˍ ve haˉ pui htaꞈ ngaˬ hui awˬ pon a shuˍ hpfuhˆ baˬ laˇ tuˬ le tehꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui chiˇ nyi ve teˇ yanˇ, haˉ pui oˇ ve hpfuhˆ baˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haˉ pui oˇ ve lehˬ g'uiˬ jaˇ ve yoˬ. Tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo yawˇ hui loꞈ e ve teˇ yanˇ, hpuˉ ehˍ ve aˉ poꞈ ma zuhꞈ maˆ veuꞈ taˍ ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ laꞈ sha paˉ lo mui chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, g'a mawˬ leh yawˇ hui kawˆ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ. Laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ hui ca nyi la ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ. Yawˇ choˬ kaꞈ maˇ chehˇ. Yawˇ htaꞈ teh taˉ kuiˬ lo ca nyi laˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui k'ai leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ leh Peˍtruˆ htaꞈ chi hk'e hto piˇ-oˆ. Nawˬ hui g'uˇ suhˍ lo Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ awˬ lo yawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ nawˬ hui htaꞈ hk'a k'oˆ taˍ laˇ ve oˇ kaˬ lo nawˬ hui htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi shaˉ hkiˉ shaˉ caˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te tuˬ a ve ce g'uˇ ce. Hk'aˬ nyi uˉ laꞈ yeˬ chi ve haꞈ yaˇ-oˬ, uˉ chehˇ yeˬ lehˬ, Friday teˇ nyi, a miˇ teˇ nyi k'awꞈ ca leh ce k'oˆ k'ai shaˍ. Mvuhˇ shawˉ heˉ naˍ liꞈ htaˇ, Yeˍsuˆ aˉ shiˍ ve leh, Piˉlaꞈ jawˇmawˇ geh mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˇ ce yaˇ-oˬ. 9 naˍ liꞈ geh leh hehˉ teˇ pa dawˇ cheˇ leh k'oˆ ve, Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaˆ keu ve ce yaˇ-oˬ. Leh 9 naˍ liꞈ leh 12 naˍ liꞈ htaˇ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo zuhꞈ chehˇ ce yaˇ-oˬ, naˉ lo chehˇ chehˇ ce yaˇ-oˬ. 12 naˍ liꞈ geh leh 3 naˍ liꞈ hk'a gaˬ miˬguiˬ chi ve awˬ htaˇ lo naˉ hoꞈ naˉ tuˉ heˍ leh, awˬ naˉ tuˉ hpehˇ ve ce yaˇ-oˬ ce. Hk'e te leh 3 naˍ liꞈ geh leh Yeˍsuˆ, Eˇliˇ, Eˇliˇ leh k'oˆ leh kuˬ laˬ leh Awˬ pa G'uiˬsha kuˬ laˬ leh yawˇ shaˍ cheˇ ve ce yaˇ-oˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, aˬ riˍ leh miˇ k'awꞈ chehˇ ce Maꞈhtehˍ oˇ ce teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ ve awˬ to haꞈ ca lawˇ ce yaˇ-oˬ. Yawˇ ve tuˍ hpfuh hk'aw taˍ tuˬ, yawˇ ve tuˍ hpfuh daꞈ jaˇ ce, yawˇ paw sha paˍ teˇ g'aˇ hpehˇ ce, yawˇ suhˍ htaˇ taˍ tuˬ hk'aˬ nehˉ te hk'e hk'e le yaˇ nyi, yawˇ Yeˍsuˆ aꞈ haꞈ ce pa taw, Yeˍsuˆ aꞈ shiˍ ce pa taw chaw ve, chaw naˉ ve jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ, ngaˬ ve tuˍ hpfuh hk'aw tuˬ a oˇ leh, jawˇmawˇ Piˉlaꞈ le a hkaw-anˬ piˇ ce yaˇ-oˬ, yawˇ ve tuˍ hpehˇ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te leh geh taˉ ve leh uiˍ ve hpaˇ lo tuˍ hpfuh hk'aw keu laˬ ce yaˇ-oˬ. Keu laˬ ce awˬ yanˇ htaˇ k'oˆ te le g'oˇ ve, hawˉ meh nu hpawˇ tsuhˇ laˬ ce, hawˉ meh nu hpawˇ tsuhˇ ce htaˇ awˬ hk'aw lo le, caˉ hkeh g'aw hteˇ laˬ ce, caˉ hkeh ve awˬ htaˇ lo le, jawˇmawˇ ve tuˍ hpfuh ve yiˇ kaˇ maˇ g'a tuˬ caꞈ dehˆ teꞈ laˬ ce, awˬ meh shiˉ laˬ ce cawˇ ce ce. Leh uiˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˍ haˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ce, yehˇ teˇ hpaˍ g'aw ce, Jawˇmawˇ Piˉlaꞈ-oˬ, nawˬ dawˇ nawˇ chehˇ laˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ ce, Yeˍsuˆ k'oˆ ce, yawˇ shehˍ nyi gaˇ ve k'awꞈ te tuˬ a law k'oˆ ce, nawˬ sha teˇ taˍ mehˍ. Hk'e pa taw a nyi a yiˉ yuˬ yaˇ gaˇ yaˇ-oˬ, yaˇ nyi yawˇ tuˬ laˬ ce chi ve aꞈ, ngaˬ heh taˍ haˍ teˇ hpaˍ haꞈ shawˍ tuˬ a hkaw-anˬ hpehꞈ a, ngaˬ heh teˇ hpaˍ shawˍ leh taˍ haˍ teˇ moˍ ve leh teˇ moˍ oˇ iˉ hkawˇ la g'aˇ oˇ yaˇ te tuˬ k'oˆ ve peuˬ-oˬ. Taˍ haˍ ngaˬ heh teˇ moˍ shawˍ a oˇ leh, Jawˇmawˇ Piˉlaꞈ le caꞈ dehˆ teꞈ leh, nyi heh miˬ kuˬ chi ve shawˍ hpehˇ yaˇ-oˬ, shehˍ nyi hk'a gaˇ shawˍ laˬ-e leh, shehˍ nyi leh maˇ k'awꞈ taw yawˇ awˬ lawn piˇ ve ce yaˇ-oˬ leh, jawˇmawˇ caꞈ dehˆ teꞈ leh, yehˇ teˇ hpaˍ tuˍ hpfuh taˇ lo miˬ hpuˉ leh ngawˬ hpuˉ leh, uˬ htaˇ a naˉ hkeh ma maˇ cawˬ leh, tehˬ daꞈ leh, ve aꞈ gehˇ teˇ hpaˍ leh yehˇ ce pa taw yehˇ teˇ hpaˍ taˉ leh miˬ bawˬ chehˇ ce yaˇ-oˬ. Awˬ yanˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo, shiˉ nyi leh, shiˉ nyi mvuhˇ shawˍ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi ve hk'a peu-eˬ ve hk'aˬ nehˬ mvuhˇ miˬ g'awˬ hiˉ leh hk'aˬ nehˬ g'awˬ kiˇ g'awˬ kiˇ heˍ leh, tuˍ hpfuh te laˬ teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuˍ hpfuh yawˇ naˉ teˇ hpaˍ le tuˍ hpfuh shawˍ hpaˇ baˬ leh, leh shawˍ hkehˇ shawˍ leh, yawˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ te laˬ ve hawˉ meh te liˇ pu ve loꞈ-e ve ce. Hk'e te leh, ngawˬ hk'aw te tawˆ teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo tuˬ a ve ce yaˇ-oˬ. Yawˇ tuˬ a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ kiˇ awˬ naˉ yawˇ geh lo tuˬ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ liˇ yawˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ kaˇ leh hk'aˬ na yuˬ leh hk'a yuˬ leh tuˬ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve yawˇ geh hk'aw te tawˆ ve ce yoˬ. Mvuhˇ ve chaw teˇ moˍ chehˇ chehˇ mehˍ a meh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'aw te tawˆ leh mvuhˇ naw ma lo leh Paˍlaˍtiˇsuˆ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ yehˇ chehˇ yaw teˇ moˍ chehˇ-oˬ. Oˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ te piˇ, oˇ teˇ hpaˍ liˇ a nyi g'a mawˬ lawˬ. Hk'e ve yawˇ teˇ g'aˇ leh maˇ heˆ leh k'awꞈ te tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngawˬ k'awꞈ te tawˆ yaˇ-oˬ. Hk'e te pa taw, Miˬ hiˉ jaˇ leh mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ jaˇ leh hkawˇ jaˇ ve pa taw leh, aˬ miˍ aˬ le k'oˆ chehˇ nyi le k'oˆ leh, oˇ leh geh le geh le teꞈ k'awꞈ nyi k'awꞈ leh shaˍ. Mvuhˇ ve teˇ caˇ maˇ heˆ awˬ hk'a nehˬ chi ve lehˬ, miˬguiˬ htaˇ lo hk'e te hk'a nehˬ tcuhˇ jaˇ yaw ce teˇ hk'a pa pa taw, taˍ haˍ teˇ hpaˍ ngawˬ chehˇ ve le leh yaꞈ chi ngawˬ chehˇ teˇ hpaˍ le hk'a nehˬ heh maˇ mawˬ cawˬ paˍ k'awꞈ jaˇ leh chi ve chi ve leh awˬ hpu ngehˉ hpehꞈ ce. Taˍ haˍ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ ngawˬ ve laˬ heh le maˇ mawˬ hpehꞈ kehˬ pa taw, Yeˍsuˆ kawˇ te tuˬ a yoˬ hk'e te leh, hk'e te piˇ hk'aˇ nawˬ le, yehˇ teˇ hpaˍ taˍ haˍ teˇ hpaˍ leh k'oˆ yeˬ, Yeˍsuˆ kawˇ te tuˬ hk'aˇ nawˬ le, maˇ mawˬ hpehꞈ ve leh oˇ hk'e te awˬ lawn g'a shiˍ ve leh teˇ pawˆ lehˬ, k'oˆ yeˬ taˍ haˍ jawˇmawˇ-oˬ, maˇ chehˇ ve teˇ hk'aw, maˇ chehˇ ve hk'e le mehˍ. Lehˬ ngaˬ teˇ hpaˍ ngawˬ chehˇ le maˇ nawˇ maˇ htehˇ loˬ, maˇ shiˍ loˬ oˇ yeˬ yaw leh hkawehˇ hpehꞈ naˬ hk'e te leh, kawˇ te tuˬ a leh tuˬ a yaw teˇ pawˆ lehˬ heh tuˬ yeˬ hk'e te leh heh teˇ hpaˍ k'oˆ le taˍ haˍ paˍ teˇ hpaˍ laˬ laˬ-oˬ. Lehˬ nyi teˇ hpaˍ shawˍ hkuˇ laˬ na kuˉ maˍ la oˇ ce yaw hk'e te leh heh la leh nyi laˬ taˇ heˍ mehˍ. Hpu tiˇ piˇ yeˬ yaw hk'a pehˇ nuˇ chaw teˇ hpaˍ chi kehˬ ma chi kehˬ ma oˇ leh piˇ leh hk'e te leh, nyi teˇ hpaˍ tawˇ hkawˇ chi ve a htaꞈ k'oˆ k'ai mehˍ. Yeˍsuˆ shu laˇ kawˆ ve, yawˇ ve awˬ laꞈ k'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ ve laꞈ hk'oˆ ve yaw leh k'oˆ leh chi ve leh k'oˆ a shu le, lehˬ chi ve kaˇ viˇ oˇ leh awˬ lawn chi ve a kaꞈ lo le k'oˆ daꞈ k'ai leh, Yeˍsuˆ tuˬ laˬ yaw awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ laˇ leh, hk'oˆ ve oˇ leh awˬ k'oˆ daꞈ leh, Peˍtruˆ yawˇ le chi ve haꞈ k'o htaˇ hk'a gaˬ le awˬ lawn mvuh ve, taˇ kawꞈ taˇ mehˍ teˇ hpaˍ k'oˆ k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kawˇ te tuˬ a ve le hk'e te leh, mvuhˇ shawˍ teˇ naˆ htaˇ Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ leh Maˍriˆ nyi g'aˇ-oˬ, Liꞈ hpu Maˍkuˍriˍ chi hk'aw mawˬ, Maˍriˆ nyi g'aˇ-oˬ, Maˍriˆ nyi g'aˇ leh yaˇ miˇ ma Maˍgaˍdaˍlaˆ teˇ maˇ heh leh, yaꞈ chi Saˍmo-eˍ lehˬ, Saˍloˍmonˍ oˇ yeˬ shehˍ g'aˇ heh teˇ hpaˍ tuˬ hk'aw lo ceˇ k'ai mawˬ yeˬ, awˬ hawˬ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ ce hk'e te, yiˬ mawˬ yeˬ heh teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ la yaꞈ hpawˇ gu ceh lawˇ yeˬ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ yeˬ, nyi heh Yeˍsuˆ a ca mawˬ teˇ yaˇ ngaˬ shiˍ-oˬ, laˇ-oˬ, laˇ ngawˬ laˇ